Match local, match amical, byose tubimenya duhejeje kubona tirage, niho tubimenya turashobora kurondera umugwi bizovana. Ngira ngo hariho turashaka ikibazo c'amashampiyona yo mu bindi bihugu atarahera. Ngira ngo Imana yari yateguye byose mu Burundi, shampiyona y'iwacu izo itariki 28 z'ukwezi kwa kane, ni bwa mbere biba. Ngira ngo mugabo murabona yuko ngo turabizi iyo turiko turaja, nitwasanga rero amashampiyona menshi yaheze, ko twahora muri Tanzania, kandi na premier vice président agomba aje muri Tanzania gufata muri CAF bijanye na CAN U17. Turiko turavugana n'Abatanzania bagana n'Abakenya, kuko urabona tuba muri mu karere kamwe, mugabo bafise ikibazo c'amashampiyona. Reka rero tubihe umwanya, tutamwe tubaze abazoba bari disponible, abatazoba bari dérangés par amashampiyona yabo, nizo tuzotwishyura kino kibazo kijanye nuko hoboneka match imwe kugira ngo Abarundi, kuko abakinyi benshi bidahindutse bazotambuza ngaha mu gihugu, bagende pari bari ngaha uwo mwanya bashobora kumara, bashobora kuba bakinye urukino. Reka ntitubivuge ko bizoba, tubihe umwanya kugira ngo natwe tutamwe tubaze ni bande bazoba bahejeje amashampiyona. Hanyuma atari abandi bakinyi, birashoboka hari abandi bakinyi bariko baravugana, hari ababijejwe bariko baravugana n'abakinyi, muga kandi dushobora dutangaza kitarashoboka. Twe dutangaza ikimaze gushoboka, kuko ni nkuko mwabivuze, hari n'umusoma vyinshi, muga twe tuzotangaza kizoba cashobotse. Ivyo navuze ni harashobora kuba ku bakinyi bateguye bari muri aka rukino ruheze, twari dufise abakinyi bashika 20 n'abandi, muri abo hafi 24, niho hogera ko batatu muri ko tuzotwara abakinyi 23 mwariye muri Egypt. Mwumva yuko hariko batatu canke bane bashobora kuzoca bavamwo mu rutonde, bivanye n'uwuje ingene yitwaye. Ibyo rero reka tureke kubitubiha umwanya, kuko ntituraheza. Muga kandi umwe canke babiri basigaye, twabwiye no ba fédération bazoba bari mu bandi, mu rukurikirane rw'abandi bakinyi bazoba bitabiriye izo nkino. Hanyuma ati.